lampe à nos pieds et qui est une lumière sur notre santé. C'est cette parole que nous allons écouter pour que nous puissions marcher, n'est-ce pas, dans la lumière. Et pour que cette parole nous fasse du bien, nous devrons nous disposer, nous devrons demander à notre Dieu, au nom de Jésus, qu'il dispose nos cœurs, qu'il dispose nos oreilles, qu'il dispose toute notre attention, que nous les pregheremo e chiederemo al Signore di disporre il nostro cuore, di disporre tutto il nostro attendimento affinché possiamo ricevere questa parola. Ci alziamo, nous allons nous lever, nous allons demander à notre Dieu ci alziamo e que ce soit vraiment une lampe à nos pieds, che sia una lampada ai nostri une piedi, lumière sur notre sentier, che sia una luce sul nostro sentiero, pour que nous ne marchions plus dans les ténèbres. affinché non possiamo più camminare nelle tenebre. Alléluia. Nous allons prier. Pregheremo. Chacun de nous va demander à Dieu, Ognuno di noi chiederà a Dio: Seigneur, aide-moi. Signore, aiutami, Je vais t'écouter. vorrei ascoltarti Et je veux garder cette e parole. vorrei tenere in me questa parola, Que cette parole puisse m'aider. che questa parola mi possa Te aiutare connaître davantage. per conoscerti di vantaggio. Nous prions. Notre Dieu et notre Père. Alléluia. Nous bénissons ton nom, notre Dieu. Nous te disons merci parce que tu nous aimes. Nous te disons merci parce que tu nous as assistés. Nous te disons merci parce que tu nous as conduits. Nous te disons merci, notre Dieu, parce que tu as préparé de grandes choses. Tu as préparé de merveilles. Notre Père, Seigneur, nous t'avons adoré, nous t'avons loué, nous avons fait, notre Dieu, notre Père. Nous voulons maintenant écouter ces paroles. Nous voulons écouter tes conseils. Nous voulons écouter ta parole. Notre Dieu et notre Père. Nous voulons que tu disposes nos cœurs. Tu disposes nos oreilles. Tu nous donnes, Seigneur, des oreilles sensitives pour écouter ta parole. Pour écouter ta parole. Pour écouter tes enseignements. Pour écouter tes instructions, notre Dieu. Seigneur, c'est ta parole qui est une lumière sur notre sentier. C'est ta parole qui nous conduit. C'est ta parole qui nous aide. C'est ta parole qui nous reflète ta parole. Seigneur, nous te présentons. C'est lui par qui tu vas passer pour nous donner tes instructions, pour nous enseigner ta parole, pour nous donner tes instructions. Que tu le bénisses, que tu le soutiennes, que tu l'inspires, notre Dieu. Que la puissance de ton esprit se saisisse de lui. Que la puissance de ta parole soit dans sa bouche, afin que cette parole nous fasse du bien. Nous te prions, notre Dieu, au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alors ce matin, Allora, questa mattina je suis content de vous revoir sono contento di rivedervi et que Dieu vous bénisse dans le nom de Jésus. e che Dio vi benedica nel nome di Gesù. Je suis aussi content de voir Sono contento anche di vedervi, le couple Basson di vedere la coppia Basson qui nous soutient che ci sostiene et qui de temps en temps viennent nous rendre visite. e che spesso vengono a farci Que visita. Dieu vous bénisse Che Dio vi benedica et que vraiment e che la main de veramente Dieu soit sur vous, la mano di Dio sia su di voi, la grâce de Dieu soit sur vous la grazia di Dio sia su di voi et qu'il bénisse e che vi benedica votre ministère. il vostro ministero. Que Dieu soit béni. Amen. Je bénis aussi tous les autres qui sont là. Benedisco anche tutti quelli che sono Que presenti, Dieu soit avec vous che Dio sia con voi et que sa grâce demeure en e che la vous. sua grazia dimora in voi Au nom puissant de nel Jésus. nome di Gesù. Alléluia. Amen. Alors ce matin, on voit beaucoup de chaises vides. Allora, questa mattina vediamo tanti posti Alors, liberi quand on voit les chaises vides, e quando spesso vediamo dei posti liberi on doit se poser des questions. dobbiamo farci delle domande. On ne doit pas mettre la faute sur d'autres personnes. Non dobbiamo dare la colpa a altre persone. Alors, l'évangéliste Alain a dit, L'evangelista Alain ha detto: et quand tu travailles, quando tu lavori il faut travailler avec excellence. dovresti lavorare con eccellenza, Il faut bien faire ton travail. dovresti fare bene il tuo lavoro. Alors nous allons poser la question. Allora ci faremo la domanda: Est-ce que nous faisons bien notre travail? se noi facciamo bene il nostro lavoro? Alléluia. Amen. Il faut souvent se poser la question. Bisogna spesso chiederci queste Est-ce que cose. Seigneur, Ma se il Signore je fais
faccio réellement realmente ce que tu veux que je fasse ciò pour toi. che tu vorresti che io faccia per te. Alléluia. Amen. Souvent, il faut qu'on se pose la question. Spesso dobbiamo farci queste domande. Que Dieu soit béni. Che Dio sia benedetto. Alors, nous allons commencer. Allora inizieremo. Aujourd'hui, le thème, Oggi il tema: comment avoir la pensée de Dieu. come è il pensiero di Dio. Comment avoir la pensée de Dieu. Come avere il pensiero di Dio. Alléluia. Amen. Vous savez, si vous n'avez pas la pensée de Dieu, Sapete, se non avete il pensiero di Dio, vous ne pouvez pas faire les choses de Dieu. non potete fare le cose di Dio. Vous pouvez vous efforcer. Potete Vous sforzarvi, pouvez tout faire. potete fare di Mais tutto, vous n'arriverez jamais ma non arrivate à faire les choses de Dieu. a fare le cose di Dio. Et il y a un grand philosophe, E c'è un grande filosofo il a dit un jour, che ha detto un giorno: je pense, io penso donc je suis. e quindi sono, Je pense, penso donc je suis. e quindi io sono. Alléluia. Pour savoir qu'il existe, Per sapere che lui esiste c'est par sa pensée. è attraverso il suo pensiero, C'est sa pensée qui lui dit è il suo pensiero che ci qu'il dice existe. che lui esiste. Alléluia. Amen. Donc la pensée E quindi il pensiero a un grand rôle ha un grande ruolo dans notre vie. nella vostra vita. Et vous voyez, E voi vedete, c'est là que Satan nous attaque le ed è plus. lì che Satana ci attacca di più. C'est par là qu'il nous rend esclaves. È attraverso questo che lui ci rende schiavi. Vous savez, Sapete, l'homme ne s'élève pas l'uomo non si alza et agit comme ça. e agisce così da sé. Avant d'agir, Prima di tu agire as pensé. hai pensato. C'est quand tu as pensé E quando hai pensato et que la pensée est d'accord, e questo pensiero è que le d'accordo, corps l'exécute. che il corpo lo mette in esecuzione. Sinon, on ne s'élève pas comme ça Se no non ci alziamo così pour aller agir. per andare a agire. On conçoit ça d'abord dans la pensée. Consideriamo questa cosa nel nostro Quand pensiero, on est d'accord, quindi siamo d'accordo et puis on agit. e poi agiamo. Alléluia. Amen. Donc c'est pourquoi E quindi è per questo la Bible nous demande la Bibbia ci richiede d'avoir la pensée de Dieu. di avere il pensiero di Dio. Alléluia. Amen. Nous allons lire dans Philippiens. Prenderemo il libro di Philippe. Filippini. Filippesi. Philippiens 4 à partir du verset 8. Alléluia. Amen. Celui qui a trouvé peut lire. Celui qui a trouvé peut lire. Je lis la parole du Seigneur. Amen. Au reste, frères, que tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux et digne d'un louange, soit l'objet de vos pensées. Amen. Alors la Bible dit, au reste, frère, que tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux et digne de louange, soit l'objet de vos pensées. Amen. Que Dieu soit béni. Amen. C'est ce que l'apôtre Paul dit. Ed è questo che dice l'Apostolo Paolo. Il dit tout ce qui est honorable, Dice tutto ciò che è onorabile, tout ce qui mérite l'approbation, tutto ciò che merita l'approvazione, tout ce qui est vertueux, tutto ciò che è visto bene, tout ce qui est aimable, tutto ciò che è amabile, doit faire l'objet deve fare l'oggetto de votre pensée. del vostro pensiero. Pourquoi l'apôtre Paul dit ça? Perché l'Apostolo Paolo dice questo? Parce que si votre pensée Perché se il vostro pensiero conçoit des mauvaises choses, pensa a delle brutte cose, c'est ce que vous allez exécuter. ed è questo che voi metterete in pratica. Or, Invece, si vous exécutez ce qui est mauvais, se voi mettete in pratica ciò che è cattivo, vous n'êtes pas enfant de Dieu, non siete figli di Dio, vous êtes enfant du diable. siete figli del diavolo. Alléluia. Amen. Donc Paul E quindi Paolo dit, dice ce qui est bon, ciò che è buono, ce qui est juste, ciò che è giusto. quand vous faites quelque chose, Quando fate qualcosa, demandez-vous si c'est juste. dovete chiedervi se è giusto, Demandez-vous si c'est bon. dovete chiedervi se è buono, Demandez-vous si c'est vertueux. dovete chiedervi se è giusto, Si cela mérite se l'approbation. questa cosa merita l'approvazione. Alléluia. Amen. Si vous trouvez que c'est bon, Se voi trovate che questa cosa è buona, alors le corps allora il corpo exécute cela. lo mette in esecuzione Et Dieu e Dio est content. è contento. Alléluia. Amen.
C'est pourquoi Ed è per questo l'ennemi, il nemico, le travail qu'il va faire, il lavoro che lui farà c'est pour mettre de mauvaises choses dans notre è pensée. di mettere delle brutte cose nel nostro pensiero. Alléluia. Amen. Simplement Semplicemente pour nous tenir per tenerci esclaves. schiavi. Alléluia. Amen. Quand vous êtes là, Quando siete lì, quand vous avez un problème avec quelqu'un quando avete un problema con qualcuno et qu'il t'insulte, ed lui ti insulta, qu'est-ce qu'on fait? che cosa si fa? Tu es fâché. Sei arrabbiato. Alléluia. Amen. Et donc tu es en train de voir comment tu vas répondre. E quindi stai pensando a come rispondere Parce qu'on t'a blessé. perché ti hanno ferito. Ou bien si quelqu'un t'a fait quelque chose, Oppure se qualcuno ti ha fatto qualcosa di grave, tu vas à la maison, vai a casa tu réfléchis. e rifletti su Comment questo. je vais agir Come potrai pour agire pouvoir rendre le coup? per poter fare la stessa cosa. Alléluia. Amen. Et quand tu nourris ces pensées, E quando tu nutrisci questi tuoi à pensieri, un certain moment, a un momento dato tu les exécutes. li metti in pratica. Alléluia. Amen. Et puis à un moment donné, A un momento dato tu regrettes. sei sconvolto, te ne penti Tu dis pourquoi j'ai fait ça? e ti dici perché ho fatto questo? La colère m'a poussé à faire ça. E la rabbia mi ha spinto a fare questa cosa. Alléluia. Amen. Et les gens qui sont autour de toi, E la gente che è intorno a te on dit c'est le chrétien qui a fait ça. si dice che è il cristiano che ha fatto questo. Aider les chrétiens. Lui dice che è cristiano. Alléluia. Amen. Parce que les gens même du dehors nous jugent. Perché la gente di fuori ci giudica. Satana conosce le sue debolezze. Alléluia. Amen. C'est comme ça. Ed è così. Si tu bois, Se tu bevi, Satan passe par la poisson Satana passa attraverso il bere pour te ramener à lui. per riportarti a lui. Donc Satan va travailler au niveau de ta pensée. Quindi Satana lavorerà a livello del tuo pensiero. Il va tout faire Farà di tutto pour te ramener à lui. per riportarti a lui. Mais pour ne pas qu'il te ramène, Ma affinché lui non ti possa ritornare indietro, la Bibbia dice: fais tout ce qui mérite l'approbation. fai tutto ciò che merita l'approvazione. Alléluia. Amen. Quand tu sais que Quando tu sai che tu bois, bevi tu jettes le discrédit sur le nom de Dieu, e tu butti delle cose sul nome di Dio, parce que ça ne mérite pas l'approbation de e Dieu, questa cosa non merita l'approvazione di parce que Dio, ce n'est pas honorable, perché non è onorabile, tu dois refuser cela. tu au nom de dovresti Jésus. rifiutare questo nel nome di Gesù. Tu dois dire non. Dovresti dire di no. Alléluia. Amen. Parce que si tu ne dis pas non, Perché se non dici di no, Satan va travailler. Satana lavorerà. Alors regardez, Allora guardate, souvent on dit, spesso ci diciamo: je ne peux rien faire io non posso fare parce que niente Satan me communique de mauvaises perché pensées. Satana mi comunica dei brutti pensieri. Dieu dit, Dio dice: c'est notre responsabilité è la nostra responsabilità de rejeter di ributtare ces pensées. questi pensieri. Satan peut mettre des pensées dans ta tête, Satana può mettere dei pensieri nella tua mais testa, toi c'est ta ma tu è la tua responsabilité responsabilità de rejeter les di pensées. ributtare i pensieri di Satana. Alléluia. Amen. Je vais vous raconter une histoire. E vi racconterò una storia. David, le roi David, Davide, il re il y Davide. a eu un coup d'état. C'è stato un colpo di stato. Il a perdu le pouvoir Ha perso il potere au profit de son fils per profitto del suo figlio. Absalom. Absalom. Tous les généraux, Ogni grande dell'armata L'entité. l'hanno lasciato. tous ceux qui l'acclamaient l'ont Ogni abandonné. generale l'hanno abbandonato. Alléluia. Amen. Donc David, E quindi Davide il était seul. era solo Donc il marchait, il partait. e camminava, andava Et il se cachait devant son fils. e si nascondeva davanti a suo figlio. Alléluia. Amen. Et la Bible dit, E la Bibbia dice: son esprit était abattu. il suo spirito era debole, era abbattuto Il était découragé. e lui era sconvolto. Alléluia. Amen. Pourquoi? Perché? À cause de la situation. Per la situazione. Il a perdu son Ha royaume. perso il suo regno, Il a perdu son ha pouvoir. perso il suo potere, Son propre fils qu'il a il mis au suo monde proprio figlio che l'ha messo a a fait mondo un coup d'état ha fatto un colpo di stato et l'a enlevé au pouvoir. e l'ha levato al potere. Alors, voyez-vous, Vedete? dans ces moments-là, qu'est-ce qui se passe? In quei momenti che cosa succede? On est découragé. Siamo scoraggiati. Ah, est-ce que Dieu est Dieu? Ci chiediamo se Dio è Dio, Est-ce que Dieu est avec moi? se Dio è veramente con me, Est-ce que c'est sûr que Dieu m'aime encore? se è sicuro se Dio mi ama ancora. Alléluia. Amen. La Bible dit, La Bibbia dice: l'esprit de David lo spirito di est Davide découragé. era scoraggiato, Son esprit est abattu. il suo spirito era Mais abbattuto. vous allez voir, Ma vedrete poi, David dit, Davide ha detto: mon esprit il mio spirito ne soit pas abattu. non essere, parlava suo spirito dicendo spirito, non essere abbattuto, Mon âme la mia anima ne soit pas agitée. non essere agitata.
C'est vrai que j'ai perdu le pouvoir. È vero che ho perso i poteri. C'est vrai qu'on est en train de me poursuivre. È vero che mi stanno perseguitando. C'est vrai que je suis vieux. È vero che sono vecchio. Je ne peux plus combattre. Non posso più Mais il y combattere. a une chose dont je suis sûr. Ma c'è una cosa di quale sono sicuro. Mon esprit, Il mio spirito, mon âme. la mia anima. Moi, je vais adorer mon Dieu. Io voglio adorare il mio Dio. C'est une disposition Ed que è una David prend. disposizione che Davide ha Il preso. est découragé. Era Il sconvolto. n'y a plus rien. Non c'era più niente. Mais il dit à son Ma âme, lui dice alla sua anima, il dit à son esprit, dice al suo spirito, moi je vais adorer mon io Dieu. voglio adorare il mio Dio. Parce que je connais le Perché Dieu. io conosco Dio di Giacomo. Alléluia. Amen. C'est pourquoi, Ed è per questo, quand Satan introduit des mauvaises pensées dans ta quando tête, Satana mette dei brutti pensieri nella tua Tu testa, vai di Satana. dovresti dire Satana, c'est vrai, è vero, tu me convaincs. mi convinci, Mais moi, je vais refuser. ma io voglio rifiutare. Questo nel nome di Gesù. Parce que Perché si tu acceptes, se tu accetti, tu vas commettre des erreurs. farai degli errori. Alléluia. Amen. Mais souvent, on dit, mais Seigneur, Ma spesso ci diciamo, ma Signore, regarde, souvent on prie. spesso preghiamo. Et j'ai vu quelqu'un, Ho visto qualcuno, vraiment, veramente. non, non, Satan, c'est pas possible. Satana fa delle cose non Il possibili. te fait faire des choses, après tu regrettes. Ti fa fare delle cose che poi tu stesso te ne penti. Alléluia. Amen. Donc souvent, Quindi spesso c'est quand tu pries è quando tu preghi que la tentation même devient grande. che la tentazione spesso diventa più grande. Est-ce que vous ne constatez pas cela? Non so se avete fatto caso di questa Tu dis, cosa. Seigneur, enlève la haine dans mon Quando cœur. tu dici Signore, leva la rabbia nel mio cuore, C'est là que la haine même se développe. ed è lì che la rabbia prende ancora più vita. Alléluia. Amen. Quand tu dis Satan, Quando tu dici Satana, vraiment, je ne veux pas faire cela. non vorrei fare questo, C'est là même que tu prends goût à ça. ed è lì che tu prendi ancora più gusto a Mais questa cosa. comment faire Ma quindi come fare pour que mes pensées soient purifiées? affinché i miei pensieri siano purificati? On va voir. Vedremo questo. On va prendre. Prenderemo, Chose aux Philippiens, sempre nello stesso libro, au 4, verset 4. Filippesi 4, versetto 4. Alors lisez ça. Leggete questo. Alléluia. Oui, allons-y. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le respecte. Je le répète. Je le répète. Réjouissez-vous. Réjouissez-vous. Alléluia. Amen. Alors voyez-vous pourquoi l'apôtre Paul dit réjouissez-vous. Parce que quand tu es dans la joie, Dovete capire perché dicono di rallegravi. Perché quando sei felice, ton esprit est bien disposé. quando il tuo spirito è disposto bene, Alléluia. amen. Quand tu es dans la joie, Quando sei nella gioia, tu as envie de faire de bonnes choses. hai voglia di fare delle buone cose. Alléluia. Amen. Quand tu es dans la joie, Quando sei nella gioia, même quand quelqu'un t'insulte, anche quando qualcuno ti insulta, tu ris. ridi. Parce que tu vois qu'il ne sait pas ce qu'il est en train de Perché faire. vedi che lui non sa che cosa sta facendo. Alléluia. Amen. Quand tu es dans la joie, Quando sei nella gioia, tout ce qu'on peut te faire comme le mal, ogni cosa che ti possono fare come male, tu n'as aucune considération de cela. non hai considerazione di queste cose. Parce que ton cœur est dans la Perché joie. il tuo cuore è nella gioia. C'est pourquoi Ed è per questo Satan souvent Satana spesso fait de telle sorte que tu es en colère. fa di tale modo che tu ti metti Et nella quand tu es rabbia. en E colère, quando tu hai la rabbia, la moindre chose qu'on te fait, appena ti fanno una piccola cosa, tu as envie de répondre. hai voglia di rispondere. Alléluia. Amen. Parce que tu vois, tu es déjà fâché. Perché sei già arrabbiato. Donc quand il y a quelque chose, Quindi appena c'è tu qualcosa, veux réagir. vuoi subito agire. Alléluia. Amen. Mais la Bible dit, Ma la Bibbia dice, réjouissez-vous. dovete rallegrarvi. Réjouissez-vous. Dovete rallegrarvi. Parce que si vous réjouissez, Perché quando voi vi rallegrate, le diable aura des problèmes. il diavolo avrà dei problemi. Parce que vous êtes déjà dans de bonnes dispositions. Perché siete già in una buona Vous êtes posizione. déjà content. Siete già contenti. Donc la colère, E quindi la Tutto rabbia, va bene. ogni cosa che vi faranno, ça va rien vous faire. non vi farà niente. De l'autre côté, Da un'altra parte, la Bible dit, on continue. la Bibbia dice ancora, Au 4-4, on continue. Au 6, on lit, nel versetto 6 si dice, ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, par la prière et la supplication, avec des actions de grâce, faites connaître à Dieu vos demandes. Alléluia. Amen. Je vais répéter encore. Ripeto, Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, par la prière et la supplication, avec des actions de grâce, faites connaître à Dieu vos demandes. Que Dieu soit béni. La Bible dit quoi? la Bibbia cosa dice? Ne vous inquiétez de rien. Non preoccupatevi. Alléluia. Souvent on s'inquiète. Spesso On ci preoccupiamo. est inquiet.
ci preoccupiamo parce qu'on vit des situations difficiles. perché viviamo certe situazioni difficili Donc cela amène l'inquiétude. e quindi questa cosa porta la tristezza Cela nous stresse. e questa cosa ci strezza. Alléluia. Amen. Est-ce que vous ne voyez pas cela? Cioè, vedete questa cosa? Parce qu'on est inquiet. Visto che siamo preoccupati, Mais pourquoi? ma perché Nous sommes inquiets siamo preoccupati? parce que nous n'avons pas confiance en Dieu. Perché non abbiamo fiducia in Dio. On dit que Dieu est fort, Diciamo che Dio è forte, mais il n'est pas fort pour nous. ma non è forte Il per ne peut noi, pas nous sauver. non ci può salvare. Donc l'inquiétude même traduit le E manque quindi de foi. il fatto di preoccuparsi porta alla mancanza della C'est fede. pourquoi l'apôtre Paul dit, Ed è per questo l'Apostolo il ne Paolo faut pas dice: t'inquiéter. non preoccupati. Alléluia. Amen. S'il y a un problème qui est grave, Se c'è un problema che è il ne faut grave, pas t'inquiéter. non preoccupati. Parce que quand tu es inquiet, Perché quando tu ti preoccupi, tu ouvres la porte au diable. tu apri la porta al diavolo. Tu laisses la pensée au diable. Tu lasci il tuo pensiero a Dio, al Il ne diavolo. faut pas t'inquiéter. Non dovresti preoccuparti. Tu as un problème. Hai un problema. Que dit Paul ici? E che cosa dice qui? Il dit, en toute chose, In ogni cosa, par la prière et la supplication, attraverso la preghiera e la avec des supplicazione, réactions de grâce, con delle azioni di grazia, fais connaître à Dieu vos demandes. Fais connaître à Dieu vos demandes. dovete far conoscere a Dio la vostra domanda. Alléluia. Amen. Il y a quelqu'un qui vous a fait fâcher. C'è qualcuno che vi ha fatto arrabbiare, Ou bien vous vous rappelez des choses qui vous font fâcher. oppure vi ricordate delle cose che vi hanno fatto arrabbiare. Vous priez. Voi pregate Dieu ne répond pas. e Dio non risponde. Vous priez. Pregate Dieu ne répond pas. e Dio non risponde. La Bible dit, La Bibbia dice: avec des actions de grâce, con delle azioni di grazia je prends quelque chose. io prendo qualcosa Je dis, Seigneur, e dico: Signore, tiens ça. tieni questo, Agis pour moi. agisci per me. Alléluia. Amen. Ça veut dire, tu fais une action. Cioè tu fai un'azione. Seigneur, Signore, je te donne ça. io ti do questo. C'est un problème. Ed è un problema. Résous mon problème. Dovresti risolvere il mio Parce que problema. tu es Dieu. Perché Dio è Dio. Ou bien tu n'as pas confiance en ce Dieu. O tu non hai fiducia in questo Dio. Alléluia. Amen. Je ne peux pas oublier. Io non posso Il y a dimenticare quelque chose qui me fait mal. che qualcosa che mi fa Il y a male. longtemps, c'est dans mon Ed è cœur. tanto che ce l'ho nel Je cuore. prie, ça ne quitte Io pas. prego e questa cosa non Je va fais une via. action de grâce. Allora faccio un'azione di grazia. Signore. Dico: Signore, Enlève ça dans mon cœur. leva questo nel mio cuore. Qu'est-ce que la Bible dit? Che cosa dice la Bibbia? Comme Dieu est Dieu. Visto che Dio è Dio, Dieu voit que vraiment tu veux que cette chose disparaisse. Dio vede che veramente tu vuoi che questa cosa sparisce. Tu veux détruire ce lion. Tu vorresti distruggere questa cosa che hai ancora nel Dieu cuore. vient Allora Dio viene et Dieu détruit le e lion. Dio distrugge questa Quand Dieu a cosa. fini de détruire, Quando Dio finisce di distruggere, toi-même tu te rends compte que tu n'es plus fâché. tu stesso ti rendi conto che non sei più Tu arrabbiato. cherches même à être fâché, Cerchi di essere arrabbiato, mais tu n'es plus fâché. ma non sei più arrabbiato. Parce que le lien est coupé. Perché questo legame è stato tagliato. Tu fais tout pour te fâcher, Tu fai di tutto per mais arrabbiarti, ça n'existe plus. ma non esiste più. Parce que Dieu a vu Perché tes pleurs. Dieu, Dieu a vu comment tu as demandé pardon. perché Dio ha visto come tu l'hai chiesto perdono. Parce que souvent nous demandons pardon Perché spesso noi chiediamo et puis perdono on oublie. e dimentichiamo. Ça veut dire que le problème ne tient pas à cœur. Cioè il problema non ti tiene a cuore. L'apôtre Paul dit, L'Apostolo Paolo si dice: le problème te tient à cœur, se il problema ti tiene a tu cuore, peux faire des actions de grâce. potresti anche fare delle azioni di grazia. Alléluia. Amen. Tu veux obtenir quelque chose, Vorresti ottenere qualcosa tu ne l'obtiens pas. e tu non lo ottieni. Tu fais des actions de grâce. Fai delle azioni allora di Tu grazia. donnes des choses à Dieu. Tu dai le cose a Dio. Tu dis, Seigneur, Dici: Signore, interviens dans ma vie. fai qualcosa nella mia vita. Fais quelque chose dans ma vie. Fai qualcosa nella mia vita. Et Dieu qui est Dieu, E Dio che è Dio, Dieu qui exauce nos prières, Dio che mette in Dieu vita va le nostre t'intervenir au preghiere, niveau de tes pensées. Dio farà di tutto a livello dei tuoi Et pensieri. il va enlever ça dans ta E Lui leverà questa cosa che ti Et tu tormenta vas nella tua voir que testa. le lien est coupé au nom de E Jésus. tu vedrai che il legame è tagliato nel nome di Et Gesù. tu vas voir que cela n'est plus dans ta E pensée. tu vedrai che questa cosa non è più nel tuo pensiero. Alléluia. Amen. C'est pourquoi Ed è per questo l'apôtre Paul dit, l'Apostolo Paolo dice: priez sans cesse. pregate senza smettere. Alléluia. Amen. Parce que Perché quand tu pries, quando tu preghi tu es en communication avec sei in Dieu. comunicazione con Dio. Quand tu es en communication Quando avec tu Dieu, sei in comunicazione con la Dio, prière, la preghiera, c'est pas quand on plie les genoux ed è per questo quando et puis on preghi. est en train de prier. Non è quando C'est pieghiamo vrai, il c'est ginocchio e preghiamo, Mais quand tu es en train de travailler, ma la preghiera è quand tu es en quando, train de faire quelque quando tu chose, stai lavorando, quando tu stai facendo qualcosa, tu dovresti pensare a Dio. et voyez-vous quand vous êtes en train de prier, E quando tu stai pregando, le diable n'a pas le temps il diavolo non ha il tempo de semer son venin dans di votre pensée. mettere il suo veleno nel tuo pensiero.
Alléluia. Amen. Vous savez, tout ce que Dieu dit, Sapete, ogni cosa che Dio c'est dice à propos. è a Dieu ne proposito. dit rien au hasard. Dio non dice niente per caso. Dieu sait que si tu ne pries pas, Dio sa che se tu non preghi, tes pensées sont à la portée de Satan. i tuoi pensieri saranno alla portata di Satana. Il n'y a pas d'homme fort. Quindi non c'è un uomo C'est forte, Dieu qui est è fort. Dio solamente che è forte. Alléluia. Amen. Il n'y a pas d'homme saint. Non c'è un uomo santo, C'est Dieu qui est saint. ed è Dio che è santo. C'est pourquoi quand tu vois Ed è per questo quando tu que tes vedi pensées commencent à che vaciller, i tuoi pensieri iniziano, que des mauvaises choses commencent à se mettre dans ta le pensée. cose brutte iniziano a mettersi nel tuo pensiero, Alléluia. Tu dis Seigneur, interviens. dovresti dire Signore fai qualcosa. Dieu intervient. Dio fai qualcosa. Dieu intervient. Dio interviene. Parce que je ne peux pas. Perché non vorrei, Parce que je suis pécheur. perché io sono peccatore, Parce que j'ai essayé. perché io ho provato, J'ai utilisé mes ho forces. usato la mia propria Mes forza forces ne sont parvenues à rien. e la mia forza non ha fatto niente. Seigneur, Signore, je veux ne pas être méchant, io non vorrei essere mais je suis cattivo, toujours méchant. ma sono sempre cattivo. Seigneur, Signore, je veux venir à l'heure à l'église, vorrei venire in orario in chiesa, mais je ne viens pas à l'heure à l'église. ma non vengo mai in orario in chiesa. Signore. Signore, Je veux poser du bon acte, vorrei fare delle buone mais je n'arrive cose, pas à poser un bon ma non acte. riesco a fare delle buone cose. Alléluia. Amen. Et Dieu, E Dio qui lit les pensées, legge i pensieri, comprend tes douleurs. capisce il tuo dolore. Alléluia. Amen. Et Dieu agit E Dio agisce pour que ces mauvaises choses affinché questi brutti pensieri disparaissent vraiment. spariscono veramente nel nome di Gesù. Alléluia. Amen. C'est pourquoi Ed è per questo l'apôtre Paul dit l'Apostolo Paolo dice que che l'amour, l'amore, ça s'appelle l'amabilité, que ce qui mérite l'approbation, ciò che merita l'approvazione, que ce qui est juste, ciò che è giusto, que ce qui est bon, ciò che è buono, que ce qui est digne de louange ciò che è degno di loda, soit toujours dans vos pensées. deve essere sempre nel vostro pensiero. Quel que soit là où vous êtes, Per ogni posto dove vi il trovate, faut que vos pensées i vostri pensieri soient positives au nom devono de essere Jésus. positivi nel nome di Gesù. Alléluia. Amen. Si vos pensées sont positives, Se i vostri pensieri sono positivi, Alléluia, amen, vous allez voir que voi vedrete che tout ce que Satan va faire pour vous ogni tenter, cosa che Satana farà per tentarvi ça ne pourra rien vous dire. non vi dirà niente. C'est pourquoi l'apôtre Paul dit, Ed è per questo l'Apostolo Paolo dice, ce n'est pas non è la prison, il carcere, ce ne sont pas des souffrances, non sono le sofferenze nemmeno, ce n'est pas la faim non è la fame qui va me séparer de l'amour de mon che Dieu. mi separerà dell'amore del mio Dio. Alléluia. Amen. Parce que souvent, Perché spesso quand il y a un petit truc dans ta quando vie, c'è un piccolo problema nella tua tu vita, laisses la main de Dieu. lasci la mano di Dio, Parce que ta pensée a été perché infectée. il tuo pensiero è stato Mais quand ta infettato. pensée est positive, Ma quando il tuo pensiero è positivo, Satan peut tout faire. Satana può fare di tutto. Il peut créer la prison. E può anche creare il Il carcere, peut créer le chômage. può anche creare che tu non Tu lavori, cherches un travail, tu ne gagnes pas. tu cerchi lavoro e tu non lo trovi. Mais si tes pensées sont positives, Ma se i tuoi pensieri sono tu positivi, vas dire à Satan e tu direi a Satana que le chômage, che la que disoccupazione, ce soit la prison, che sia il carcere, que ce soit les épreuves, che sia ogni prova, il n'y a rien non c'è qui niente va me séparer de che ti l'amour de Dieu. separerà dell'amore di Dio. Alléluia. Amen. Tu vas tout faire. Tu farai di tutto, Tu vas Satana. tout faire. Farà di tutto, Mais Satana. mes pensées sont positives. Ma i tuoi pensieri rimangono positivi. Parce que mon Dieu est grand. Perché il tuo Dio è Parce que mon grande. Dieu est grand. Perché il tuo Dio è grande. Alléluia. Amen. Vous savez pourquoi David Sapete perché Davide a vaincu ha vinto et Dieu l'a replacé e sur le Dio trône? l'ha rimesso al trono? Parce qu'à l'âge de David, Perché alla sua età tu ne peux plus combattre pour être roi. non puoi più combattere per essere il re. Mais voyez-vous, Ma vedete, le cœur de David est tel il que cuore di Davide, Dieu a accompli un miracle encore dans sa vie. Dio ha fatto un miracolo ancora nella sua vita. Ce qu'on ne peut pas avoir, Ciò che non si può Dieu avere, a permis qu'il devienne Dio roi. ha permesso che lui Et diventasse Dieu re. a permis qu'il meure au pouvoir. E Dio ha permesso che lui Et Dieu morisse a al permis que potere. lui-même il choisisse E Dio ha permesso che lui stesso scegliesse son héritier. il suo Alléluia. erede. C'est une gloire pour un homme Ed è una gloria per un pour uomo lui choisir son héritier. per scegliere il suo erede. Mais si David Ma se Davide avait vu les problèmes, aveva guardato, E osservato quindi i si è problemi découragé, e si fosse sconvolto, Dieu n'allait rien scoraggiato, faire dans sa vie. Dio non avrebbe fatto niente nella sua Dieu vita. n'allait pas le mettre au Dio pouvoir. non avrebbe preso e messo a potere. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, Oggi, voyez-vous les hommes que nous vedete sommes, spesso gli uomini, quand tu me fais du bien, quando gli fai del bene, je te fais du bien. ti fanno del bene. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen. Voilà. Quand tu me fais du bien, Quando lo fai del bene, je te fais du bien. ti faccio del bene. Alléluia. Amen. Quand tu me fais du mal, Quando lo fai del male, je te fais du mal. ti fa anche del male. C'est pas ça? Amen.
Donc on a des sentiments. Quindi abbiamo dei Et c'est sentimenti. par rapport à ces sentiments que nous agissons. E quindi è attraverso questi sentimenti che noi agiamo. C'est pourquoi l'apôtre Paul dit. Per questo l'Apostolo Paolo dice. Alléluia, écoutez ce qu'il va dire. Amen. L'apôtre Paul dit. L'Apostolo Paolo dice: Moi j'ai les pensées de Dieu. io ho i pensieri di Dio. Alléluia. Amen. J'ai les pensées de Dieu. Ho i pensieri di Dio. Et je parle des choses de Dieu. E io parlo delle cose di Dio. Avec un langage spirituel Con un linguaggio spirituale que les hommes naturels ne peuvent che pas. gli uomini naturali non possono capire. Alléluia. Amen. Et ce langage spirituel, E questo linguaggio spirituale, c'est-à-dire que cioè quand tu insultes Paul, quando tu insulti Paul, Paul te bénit. quando tu insulti Paolo, lui ti benedice. Alléluia. Amen. Est-ce que vous comprenez? Capite? L'apôtre Paul dit, L'Apostolo Paolo dice: moi j'ai la pensée de Dieu. io ho il pensiero di Dio, Je n'ai plus la pensée de l'homme. non ho più il pensiero Quand dell'uomo. tu insultes un homme, Quando il tu t'insulte. insulti un uomo, lui ti insulta. Quand tu lui fais du bien, il te fait du Quando bien. tu gli fai del bene, ti fa C'est del selon ce bene. que tu lui fais que lui te répond. Quindi, ed è a secondo quello che tu gli fai che lui ti risponde. Ça c'est être humain. Questo è l'essere Ça umano. c'est la pensée de Questo è il l'homme. pensiero dell'uomo. Alléluia. Amen. L'apôtre Paul dit, E l'Apostolo Paolo dice: moi j'ai la pensée de Dieu. io ho il pensiero di Moi je Dio. ne pense pas comme Io vous non pensez. penso come voi pensate. Quand vous me faites du mal, Quando voi mi fate del male, moi je vous io paye. mi benedisco. Quand vous m'humiliez, Quando voi mi Moi, je umiliate, prie pour vous. io prego per voi. parce que moi, Perché io je suis spirituel. sono spirituale Et j'agis e io agisco avec spiritualité, con spiritualità, avec un langage con un linguaggio qui vient de Dieu. che viene da Dio. Alléluia. Amen. Est-ce que vous comprenez? Capite? Alors quand votre pensée E quindi quando il vostro pensiero est disposée comme ça, è disposto in tale modo, rien ne peut vous ébranler. niente vi può far cadere. Rien ne peut vous ébranler. Niente vi può far cadere. Quelqu'un va se lever, Qualcuno si può il va rialzare, ti t'insulter, insulterà il va parler mal e de parlerà toi. male di te. Quand tu vas le regarder, Ma quando tu lo tu guarderai vas dire que Dieu te bénisse, e tu gli dirai che Dio ti benedica, que Dieu te soutienne che Dio ti sostiene et que la grâce de Dieu soit e sur che toi. la grazia di Dio sia con te. Alléluia. Amen. C'est pourquoi Ed è per questo nous devons chercher la pensée de Dieu. dobbiamo cercare il pensiero di Dio. Ce n'est pas venir à l'église. Non è il fatto di venire in Ce n'est chiesa, pas le nombre d'années que nous faisons dans l'église non è il numero che facciamo qui in chiesa qui compte devant Dieu. che conta davanti a Il y a Dio. des gens qui disent je suis chrétien, ça fait 40 ans. C'è gente che dicono che sono cristiani da 40 anni, J'ai été baptisé, ça fait 20 sono ans. stato battezzato da 20 anni. Ça n'intéresse pas Dieu. Questo non interessa a Dio. Ce que Dieu veut, Ciò che Dio vuole ta pensée. è il tuo pensiero. Alléluia. Amen. Si tu n'as pas la pensée de Se tu Dieu, non hai il pensiero di Dio, tu vas voir que tu es toujours en train de faire par là. tu vedrai che sarai sempre lì a Tu es litigare. toujours en train de mal parler aux Sei gens. sempre a parlare male alla Et puis gente. chaque jour, Seigneur, je E demande ogni pardon. volta dici: Je Signore, demande chiedo pardon. perdono. Tu fais et puis tu demandes pardon. Fai e poi chiedi perdono. L'apôtre Paul L'Apostolo Paolo ne demandait plus pardon non chiedeva più perdono parce que lui, perché lui il avait la pensée de Dieu. aveva il pensiero di Dio. Alléluia. Amen. Il réfléchissait comme Dieu réfléchit. Rifletteva come Dio Il riflette agit comme Dieu e agit. lui agiva come Dio agisce. C'est pourquoi il a dit Ed è per questo che ha detto dans la parole de Dieu, nella parola di Dio: si Dieu t'a choisi, se Dio ti ha il scelto, va t'amener à ressembler à Jésus. lui ti porterà a somigliare a Gesù. Alors si tu ressembles à E Jésus, se tu assomigli a Gesù, c'est que tu as la pensée de Jésus. significa che allora tu hai il pensiero di C'est Gesù. que quand tu regardes quelqu'un, Cioè quando tu guardi tu le qualcuno, regardes comme Jésus tu le lo regarde. guardi come Gesù osservava. Tu es plein d'amour. Tu sei pieno di Tu es amore, plein d'affection. sei pieno di affezione, Même si lui se comporte mal, anche se lui si comporta tes male. pensées ne changent pas. Se lui si comporta male, i tuoi pensieri non Parce que tu as les cambiano, pensées de Dieu. perché tu hai il pensiero di Dio. Alléluia. Amen. Nous sommes à l'église. Noi siamo in chiesa, Cherchons à avoir les dobbiamo pensées de Dieu. cercare di avere il pensiero di Dio, Parce que c'est au niveau des pensées perché è a livello dei que pensieri Satan che travaille. Satana lavora. C'est là il envoie le Ed découragement. è lì che porta C'est là il envoie scoraggiamento, les parables. ed è lì che lui Le porta mauvaises actions. cattive azioni. C'est pourquoi Ed è per questo Dieu dit, Dio dice: vos pensées, i vostri pensieri ça n'a qu'à avoir seulement ce qui est bon, devono contenere delle cose buone, ce qui est juste. delle cose giuste. Alléluia. Amen. Vous verrez que Vedrete? si nos pensées sont justes, Vedrete che se i nostri pensieri sono giusti, on ne va même pas aller évangéliser. non si andrà nemmeno a fare l'Evangelo. Les gens même vont venir. La gente stessa verrà. Mais si nous sommes tous Ma se noi siamo tutti dans les mêmes dispositions, nelle stesse on est disposizioni, en train de faire palabre, siamo lì a on est litigare, en train de murmurer, stiamo facendo le pettegolezze, mais si là où il n'est pas bien, qui va venir là? ma lì se lì che non è buono, chi andrà lì nel posto S'il che n'y a non è pas de buono? bonnes pensées, Se non ci sono dei buoni pensieri, si les gars n'ont pas de bonnes se dispositions, la gente non ha dei buoni disposizioni, l'esprit n'est pas bien se disposé, lo spirito non è ben disposto, qui va te suivre? chi ti seguirà? C'est pourquoi Ed è per on questo ne peut pas faire des disciples. non si può fare dei discepoli. Alléluia. Amen. Les gens viennent. La gente Vous viene. croyez que les gens n'ont pas envie d'être des Voi disciples? credete che la gente non ha voglia di essere discepoli? Alléluia. Amen.
Quand tu es de Dieu, Quando tu sei di Dio, quand tu as la pensée de Dieu, quando hai il pensiero di Dio, quand les gens te voient, quando la gente ti guarda, ils savent que tu es de Dieu. sanno che sei di Dio. Tu n'as pas besoin de parler. Non hai nemmeno bisogno di parlare. Il y a des gens qui disent, moi j'aime Christ, C'è j'aime gente che Christ, dice che io amo, Mais le cœur est loin de Dieu. ma il cuore è lontano da Donc Dio. celui à qui tu parles, quand il te regarde, Colui che tu stai parlando con E sai che lui, tu quando avrai ti le guarda, sa che tu stai mentendo. mais quand tu as les pensées de Ma Dieu, quando hai i pensieri di Dio, quand quelqu'un te voit, quando qualcuno ti guarda, il vient et dit, mon frère, viene e dice, fratello, il faut prier pour moi. prega per me. Je vais vous poser une question. Vi farò una domanda. Est-ce que souvent les gens sont venus vous voir pour que vous priez pour eux? C'è gente che sono venuta a vedervi per pregare per loro?